Bonjour zot tout, koman i lé ? Toujour avèk gran plézir é kontantman dan kèr ke mi retrouv azot atèr la pou parl de kuizine nout péi, La Rényon, la kuizine tradisionèl, sa ki fé tou lé jour la kaz. Nou va fé in kari d'éspadon. Alor, léspadon, sé in gro poison, la poin zarèt dedan. Lé trè intérésan pou bann demoun néna marmay. Alor, zot i pé itiliz se poison la, kom le ton par égzanp. La poin zarèt é lé asé intérésan. Pou se kari d'éspadon la, va falloir anou du zinzanm, de lay, i va falloir anou du poiv, si zot i vé mèt de grin dedan, va falloir anou osi du piman, lé fakiltatif. Va falloir anou osi de lay, du tin, va falloir anou osi in pé d'luil pou komansé la kuison de nout kari. Nou va komansé par ashé le zinzanm an lamèl pou pouvoir ékrazé avèk le lay, le sèl, le poiv, ou sinonsa le piman. Nou va ashé lé tomat de fason a pa tro gro, in, zis mèm grosèr shakinn, de fason ke kan i kui, la pa tro, tro, tro gro morso andan. In pé morso i kui, in pé i kui pa, in pé, anfin, i kui, mé in pé zénan pou manzé. Nou va komansé osi par ashé lé zoignon. Lé zoignon, nou koup ali an transh, pa tro gro, zis mèm grosèr shakinn. É apré la, nou va komansé par débité nout morso d'éspadon, 1 kilo, in morso d'1 kilo ke moin la pri atèr la. Nou va koup ali an morso de 2 santimèt a 3 santimèt d'épésèr é nou va prann le soin d'anlevé le po. Alor, si zot i vé mèt la po, zot i mèt, mé moin, pèrsonèlman, mi mèt pa la po, mi anlèv le po sur le poison, lé in pé annuiyan pou manzé, in. Donk, néna, mi koné, i mèt. Nou va komansé par mèt nout marmit sur le fé. Nou mèt lé zoignon a frir. Alor, lé zoignon, kom zot i voi la, néna dé troi morso tomat la tonm andan, mé pa grav, in, nou ashèv de rousir lé tomat avèk lé zoignon. Nou fé bien revenir lé zoignon. I fo ke nout marmit lé asé sho, in. Nou fé bien revenir de fason ke lé zoignon i kroustiy in ti pé. Zis apré lé zoignon, nou azout le tin. Alor, si zot néna du tin fré, lé bien, lé super. Si zot la poin, bin, zot i pé prann du tin konzélé, mèt dan zot kari, ou sinonsa, du tin sèk. Kan zot la fine mèt le tin, lé zafèr antrinn frir bien, nou azout lé zépis ékrazé, de lay, du zinzanm, in ti pé de poiv si zot i vé. Si zot néna du lorié, zot i mèt in ti bransh de lorié andan. Na dé jan i mèt in ti pé de miskad osi, in. I dépan, in. Shak moun néna son fason de fé kuir son kari. I dépan dé zékol, in. Dan lé o, i fé pa kui parèy dan lé ba, é dan lé ba, vice versa, i fé pa parèy. Mé le gou i rès bon kan mèm. Shak moun i fé kui son kari a sa fason, in. Sé sak i fé la diférans. Nou azout lé tomat, nou kouv an règ zénéral in ti pé de fason a se ke la bué ki sort sou la kouvèrtir de la marmit, bin, i retonm dedan pou fé in ti pé de sos, in, avèk lé tomat. La transpirasion du tomat, in, tousala. Nou azout in pé de kurkuma. Nout kurkuma péi, lé trè, trè, trè bon. Alor, le kurkuma péi, i fo bien regardé, in, nana, banna i fé pas kurkuma i sort déor laba pou kurkuma péi, é lé pa parèy ditou, la pi rien dedan. Sé plito de la poud pou koloré. Alor, mié vo prann in bon kurkuma, alé dan lé o, dan dé zandroi ousa i vann lé zafèr. Prann in bon produi pou aprésié san modérasion. Alor, donk, nou va azouté lé morso, nou la lès lé tomat transpiré in ti pé, in, nou, li la transpiré, nou va mèt le lo sou la kouvèrtir andan, é nou azout lé bann morso d'éspadon a l'intérieur. Pou sak i konsèrn lé bann ti morso rouz andan, néna dé jan i anlèv, parske sa sé le san k'lé andan, in. Néna dé jan i anlèv, néna dé jan i anlèv pa. É la, néna dé troi morso ma pa anlevé. Le produi lé fré, lé asé intérésan, donk ma pa anlevé. Nou lès le kari konmsa, nou azout in ti pé de lo. Normalman, si nou kouv ali, léspadon avèk la tomat, tousa, sa i transpir, sa i fé son prop ji li mèm, si nou mèt le fé asé fèb desou. Mé la, ma la azout in ti pé de lo dedan parske mi voulé in ti pé de sos. É kan ou fé in kari poison, si la poin la sos andan, lé pa ékstraordinèr, in. Donk, nou èm bien la sos, nou, kan nou fé in kari, fo néna la sos dedan, in rougay sosis, in kari poison. Nou èm bien se sos-la mélanzé avèk nout grin, nout ri é nout piman, tout ansanm. Voilà le kari éspadon, nou la fini lès ali réduir. Moin la lès in ti pé de sos. Lé lèr pou pas a tab. Avèk se kari la, nou pé manz ali avèk in bon kari le grin, bon kari gro poi, in kari zariko rouz, avèk in sos sitron, ou sinonsa, in sos piman, i pas trè, trè bien. Voilà, la rosèt la fini. Mèrsi d'avoir suiv sa. Mi donn azot randévou la proshèn foi pou in nouvo rosèt.